Aleluia. A metele to e whaali o leisi tu mai whaatalo whai se ao o lo lua suso o le nei afiafi. Whai ei malo le sumai, malo foi le wha malo si mai le nei afiafi le tātou maftanga. Ta le tonu wa sa whiangai tātou ma whi au mga ruenga le nei aso. Ia ai whaftai o lo o iei lava le langona fia o ina i le upo le atua. Wa iei le manatu e lolo tātou fia ola o ina i le fionga le atua. Ia ona lolo le tātou tutupu wha le nganga mo le atua. Aleluia. Al taua le nā o le nei foi semina. E a o ina i pēn tātou i le fionga le atua. Taua i lo loto sa unoanga le taitai. Sunga sepi. I le mamai ato le si taitai. Atu la i mai le si taitai e sili atu. Te lo le tala Yesu na whai a Peteru. Peteru e sili atu me te whaia. Mawai la Yesu. Atu la i mai Peteru. I le aso ina ua whatu muina i le nganga pa ia o le atua. Tasi le launga tolu afe tangata na li liwi i le atua. Se i wha solo solo atua i le lima afe. Aleluia. A ele i tupu mua i a Peteru. Na o lava i le taimi na wha malo loa i mai. Na o mai tangata ua o leo o mai a Peteru. O na tu leo la tu tangata mai. Fa mai ala fo ia la i aile a tātou Peteru. O na malo lo lea. O le wha mau ninga le nao le tala Yesu. Na wha i a Peteru. Le wha i la peo na sau no le tātou taitai le neia fiafi. Ai nau le upo le atua. E sili atu mea tau te whaiha nei lolo mātou fo i vai taimi. Amen. Hallelujah. Ua nei e manatu ma mai le taimi le nei le ekalesia. Ia mai se foi tātou uma le nei a fiafi. Ole, matau pule ala tala noi le fiafi le nei. O te tala noa whapitoa lava i le leadership al tangata le nei o Mose. Ia po le tūlanga le lei sili o le awaunanga Mose i le atua o ia o se taitai. Alleluia. The quality of Moses' leadership. Le peo na tāua i le fiafile nei. E le whaingo fie le amainga e Mose o le nuu mai o i te tono ai kupito e ave le nuu folofolaina. O lona i tū mua e whainga tā ia i le tupu. Ile ia Mose. Ona o ia na ola i te tonu le whale o Farao. Wha se fulu tau sanga na ola i o ia ma o ina i te tonu le whale o Farao. A o le lau e toi mana o le tua e alu e toi wha sanga ia Farao. E toi abe se mele nu. Amen. E le whaingo fie ia mea. Tato ilo umalava o Mose o ia o le e Peru. A ile taimi na whai ai le tulafono fo ile a Farao. A whana nau maita mateine whaola. A whana nau maita matane o na whasioti lea aisea. Wa fefe Farao nei tupu le nuu o le atua. Ia ona toi whato ila loina leo ai kupito. Amene. Ana ala na o i oile nuu o le atua i tutonu i o le taimi fo i lea o Iosefa. Ina ua ave Iosefa ma pale mia o le nuu o e fo i o aikupito. Ma liu la Iosefa ai li liu ane lo Farao. Ua fai ma lato polonga le nuu o le atua. Aleluia. Le ala na whaasawa i le atua le tangata le nei o Mose. Le tala malama. Ai sea e iei le wha moe o le atua i le lumanai. O ia lava, na te toe taitai o ia o se leo ma moe. Na te toe ave e se ina mai le nuu o le atua mai te tonu ai kupito. E ave i o i te tonu kanana. Aleluia. O Mosela, o le isi le taitai. O le te lei o lona sao i soifuanga o taitai ma au na le atua. I lona soifuanga wha taitai. Amene. O nisi la nei o vaenga le lei o le soifuanga wha taitai. O Mose na avea ai o ia ma taitai le lei. Aleluia.
O te iloa tele vaenga ta ua le olanga o le tangata le nei malona soifuanga. A o le lau tango e oto mahini mea e fai malu i tau ia anto o taitai. Aleluia. Ile fiafi le nei. Mea mumua o mose o le tangata na o ina le lei. Aleluia. Moses is well educated. E leo se tangata wha vale valea Mose. Aleluia. Na o ina le lei Mose to tono le fale o Farao. Fase fulu tau sanga na o lai ai Mose to tono le fale o Farao. O le fase fulu foi na tau sanga na o ina ai Mose ila na tu, o lana savali, o lana tautala, o lana mio, o mena te whaia to tono le fale o Farao. Aleluia. So le taua folana o le melnei o leadership training. Aisa, langa te taua na o ina le le tātou i le upu o le atua. E le mawhai na aluatu te whaasanga i le li o le laulangi malona malo. Ya e te leo malo malama i le fio ngā le atua. Aleluia. Ngā luenga la le lom tau poe fitu alon whai poe luasu ma le lua le la whai tau mai. Na awa o ina fo i Mose i le pota o malawa o Aikupito, ua malosi ana upumu ana mea na whaia. Fai mai le tala lea le tusi lea fai mai. Na o ina fo i Mose i le poto umalava o Aikupito. Le mela na so o ai fai mai. Ua malosi ana upu. Amene. E o ia na mea na whaia. Na ala na malosi upu e tau tala i Mose. Na ala o na toalo na loto. Aisea o na o le tangata na o ina lele. Le mena na le fefe i Mose i to tono le fale o Farao. Aisea, na o ina le lei Mose i le tu malehanga i to tono le fale o Farao. Na iloe Mose la na savali i tono le fale o Farao. Na iloe Mose la na ia i to tono le fale o Farao. Aleluia. Na iloe Mose la na mio i to tono le fale o Farao. O ia o le peronise o Aikupito. Aleluia. Le alai fo mai le tala le fionga le atua. O le mafu anga le na malosi ai lana leo, lana tautala. Taua le na mol tangata ya o ina lele. Mafu anga fo na le inda faya tato wa onga fa penei tai ai lalu. Aleluia. Ya e loa pe fa fena e sa vali tono ai ngole atua. Ya e malama i lau me fai te tono le fale o le atua. Aleluia. Le ngata te tono le fale o le atua. A o fafo atu le ainga o le atua. Ya e loa lau savali. Ya e loa lau tautala. Ya e loa lau mea lai fai. Ya e loa le taua o le wala au o le atua le iatoi. Amene. Mafuanga na lai ona le fefel tangata le neo Mose. Aisea. Na o ina le lei o ia i le upu o le atua. Fataoto lom tau pe lo sumal fitu sumale alfa ipo sufitu. E ma aile u amea ile u amea. E fa pe fo iona fa ma fana fano le tangata ila na wo. Amene. So tau wale na o tato leadership training. E fa ma ai ai leisi. E fa ma ai tato. Aleluia. Fa ma ai ile upu ale atua. Mai ba ai mole u amea a o ina feto ai. A feto ai lesi u amea lesi u amea la le mete vaya. E mole wila. Aleluia. Ai ao foi na tano e olo lesi ua mei lunga o lesi ua mea. E te tango atu ua mu wa ilo lima aisa ua asa. Aleluia. A o lele fai mai le fionga pa ia le antua. E ao ona faa ma ai e lesi ua mea. Lesi ua mea. Faa ma ai fa fea. Faa ma ai le upu a le atua. Peono fai atu a feto ai lesi ua mea ele ngata e mole wila e te tango atu e muwailo lima e asa. Aleluia. Ai afa pela e fa ma ai pea tatou o tai le upu o le atua. Aleluia. Te fai atu ia te oila fiafile nei e puna pea le vai o le nganga pa ia. Aleluia. E tu mau le mana o le nganga pa ia ilunga ia te oi. Lela fa mai e fa ma fa no fana la le tangata ila na wo ai aole na e fa ma losi le upo le atua ile tangata ile fa ola ina e o ia ile upo le atua ai se o umona fa ma ai oe fa ma ai tato ile upo le atua la le wingo fa mai ha wa ha wa wina le tato ile fionga le atua
Aola na e tautala ile mai e malolo e tautala le temoni e sola aisea. O oe o le tai whauina. O lo ia te oele mana, o lo ia te oele malosi mai le atua, e toa lau loto e te tautala i le upo le atua isia, o na sahawa uina le leita atu i le fionga le atua. Te le te mea tala noa le tatu tamate ta i mwhapea mai. E leo se fia whai poka lamea mātou. A o le naunau ta inga, ia ko lengi pea tātou i le upo le atua. Wai mawai atu nei taitai. Ai te tula i mai o e tae hao e whaau au le wala au le atua. Amene. Hallelujah. Au ne muta lo tātou nau nau e wha maai tātou i le fionga le atua. So se teimea o awina i le upo le atua, au ne muta lo fia hola a o awina i le fionga le atua. Le peno fai atu e umalo le fia hola o awina tātou taita i le upo le atua. Hallelujah. Muta lo ina ama le tupu o lo wola whalenanga. Al taua lea. Le anga mai maupe ana ise si awala na whai maili tala Yesu e wha maai e tātou. Aleluia. Ai le ise mea na paula wale o le awala na mai e le atua. Ola na upu e wha maai e tātou. Aleluia. Ai se e ele wha moe moe o le atua. Ale wha maile me mulmuli. E wha pe foi o na wha mawhana whana o le tangata i lana wo. E le ma whai o na ave tātou ni wha manu yanga i tangata. Pe a whai e le maai tātou i le upo le atua. Ale wingal maai. Tumu. Hallelujah. E tua foi lalo loto e te tautala i le fionga le atua. Ai vai foi la mol tai e ma ai le upo le atua. A oina tu e tautala le upo le atua. Ta ferfa unga. E faia. Ai sea. Ona na unaulo na ola fia o wina le upo le atua. Lo Timoteo lom tau pe tolu foi pos fungono sfulfitu. O tu spa ia o malawai mai le nganga o le atua ia, e au ngā fo ia e a oa wai, e a oa iai, e whaatonu wai, e whaapoto ai fo i le ami o tonu. A fiena. Ai vai foi o pasuma leono. Fa mai le tala, fa atu tala Paulo ia Timoteo. O tusi pa ia o malava e mai le nganga o le atua ia. Aleluia. O lale me fai le afionga le atua. Fa mai e au ngā fo ia e a oa oai, e a oa iai, e whaatonu ina i tanto. Amen. A saule mea muli, fa mai ina ia whaapoto ai le tangata i le ami o tonu a le atua. Aleluia. So le ngala le na, o le whaama ai o tanto i le upu o le atua. Aisa ono le fionga le atua, o le atua le tala no mai. Aleluia. O le atua le tala no ia te oi maa uila na upu. E leo se upo se profeta. E leo se upo se whaife au le fionga le atua. Nei o le feta lainga le atua lai feta lai. Whamai na tusia e le nganga o le atua. Whamai lan whai upo sumal fitu. Ina ia atua atua ona le lei ai o le tangata o le atua. Ia sauni a lava ia inga luenga le lei umalava. Ina ia ato atoa ai ona le lei o le tangata o le atua. Le ale wha moe o le atua e lei ona wha ato ato ina tātou i le upu o le atua. Le ale whameli mea mulumuli. Ia sauni a lava i tātou i ngā luenga le lei lava i whina ngalo ai le atua. E le ma whaina avea a lo taitai ma lo taitai o se tangata e whai ma wha manu yanga i le ngā luenga le atua. Pea e le fia e whai tau le upu. Amene. A le mafuanga le na lai ona whaamanuia e le atua mawhaanga e le atua le tangata le neo mose aisa o le tangata na awawina le leifo i oia. E le fase fulu tausanga le na oina ia mose tutono le fale o Farao i le poto umalava o Aikupito. Fase fulu tausanga fole na wheiloa ia Johan ia mose malona tina ma whaamanatu pe ia lona tina o ia le e Peru e ia le fina ngalo le atua mo ia. O le mistelio le na, ele yo o yele malama Farao, le mafuanga na le no fo mose i tonu o lono fale. Hallelujah. Na o le tangata lava i malama yala o le atua, e malama i le fina ngalo o le atua, na te iloa le upu o le atua, e faali i le atua.
Haleluia. So ta ua ia le mele nei o le awa oina le lei tantou taitai le upo le atua. Wa me foi nai leina pa ol vale me fai le taitai asia. Ele ngoto le upo le atua i lona olaka. O le tātou talanoa i le fiafi le nei ma le ne weekend, talanoa tātou taitai, e le to e whasusuina tulou. O le taitai o le mea ua watu iai le talo, tu watu iai le steak, aleluia. Da ngā whape, susu pel taitai, o lale mea tupu. E mai manawa, tulou. Mea fo ina leina alu alu whaavai vai. Alu alu whape na ona esele mea ngā iai le taitai asia. Da ngā lai susu wa tulou, i le upu le atua. E mana o milimili. Haleluia. E mana o milimili, e mana o tau whaamalie. A o le tangata ua tō fia e le atua. O le tangata ua whaau penga hina e le atua mo le lumanai. Amen. Nama vai atu Elsaia. Ia Elia. A tula i mai Elsaia e whai mataitai o le no. O hi o le profeta. Haleluia. A o le tauina le nei o Elia, e le whaingo fie. Amene. A ele tilo Elsaia, i tūlanga ia, amene. Tasi ale mena tuli matai e Elsaia, o le whaunga le atua, lailunga o le awauna le atua. No whai al tala i le siasa. Awane i alu le awauna le atua, ma aver whaunga i le tunga mau. A te le maua. Amen. Wa ole mesili nana le le taimi na fewa ia kiasi ma Elsaia. Ole alu Elsaia mal faunga. Ai alu kiasi ma le pela. Awa fo ele nau kiasi me ale atua. Na nau kiasi me faletino. Amen. Me fo la le fa fonga mai le fiafil nei taitai. Awe te nau i me faletino, amene. Nau i me falenganga. A fatumuina o i me falenganga. Ona e maua leo le tamau a inga o le tino, aleluia. Aleluia. Mela na lua. Famai o Mose. O se tai loto mawalalo maleanga malu. Amen. Famai o ia o se taitai loto mawalalo. O ia fo o se taitai anga malu. Amen. Numero ilom tau pesulua fai petolu. Na matua anga malu lava le tangata nei o Mose e sili lava i tangata umo ele lalangi. Amen. Famai na matua anga malu lava le tangata le nei o Mose. E sili lava i tangata uma o ile lalolangi. O le tala lea tua. Amene. Ana ala na fai le tala lea. Aisea, le anga iei le taimi na u, iei Mose i me tinga. Na iei le taimi na mui e le nuu Mose. Aleluia. Na iei le taimi e o ailo na tua fine malo na uso arona. Na fai ala tala i a Mose. E mui i a Mose. Al me matango fie na sila i le atua. E le itali Mose e seita. Amene. Famaisanga malu alto ina. Amen. Mai me fai foi no fa pe atu ile fia fili nei. E le ai se avanoa. E fa nga ina i le atua se taitai. E o la fa mawalunga. Amen. Hallelujah. O le alo ma ile upu o le atua. O le aso uanga waa ile fionga le atua. O le ase whaonga ina o iailo soifua malo wola. Ai a wha pēa tante ola wha maualunga ilu mo le atua taitai. Aleluia. E a fio ese le anganga o le atua. Le ese ava noi feo i le atua ma se taitai wha pēa. Amene. Tasi le winga le leio le tangata le leio Mose ilan taitainga. Na laio na fia i le atua. O le tangata loto mawalalo. Na langona e Mose mui ngā tangata.
Aleluia. Na langona e Mose le whainga e tangata o Sion tōlua. Aleluia. Ai leima se tala le to ina na tali atu ai. Ai wala tu se Jakopo ilom tau poe wha. Le la whai tau mal whai poe ono, mal whai poe fitu, mal whai poe sifuru. Whai tau mal whai poe ono wha mal mole la wha. Aua fua i mai e le alofa tūno e sili, o le aua whapea mai ai. E te e atu le atua i e whamawalunga, ai fua i mai le alofa tūno i e whamawalalu. Ai ai e le amatanga o le whai upule nā. Wha mai a ua fua i mai e ia po le atua, le alofa tūnoa e sili. Amene. O le alofa tūnoa i le ngangana whaperetania, o le Christ o le atua. A o le Christ o le atua po le alofa tūnoa, o lae wha matala inai, le mana o le atua. Wha maila o le tangata e loto mawalalo, e tu mau le mana o le atua i lunga i a te ia te tai. E le alue sa i le nganga paia. Wha mai o lea ua wha pēr mai ai, e te e atu le atua i e wha mawalunga. Ai foa i mai le alofa tu noa le atua i le tangata i loa wha mawalalo lo na loto. Lo wha longo lungo le teo le si aso. O a mai e na iuso ia o whaisi lewa. Le fesili i lungo le teo. Po le ale winga o le upu wha mawalalo. Loto mawalalo. Amene. Tele i o tali na tangata na whai atu i lunga. Ai te ilo oile loto mawalalo. E le ilo ilo tolo i lalo ma e ifo le tangata. E te ele ilo ilo walu maulo i mata fusi les tangata ma e kisi atu iai. Aleluia. La ngai mawhai ona e kisi le tangata. Ata e au foi. To e puna mai lava le mele ilo loto. A o le tangata loto mawalalo. O le tangata e ngā wai le upu o le atua. O le winga o le upu ngā wai, e le tutusa ma le upu stai. O le usitai, o le meua ma lia lo loto e fai. A o le ngā wai, o le mele o iai lo loto, a e ala ona e faia, ona ua whaatonu mai o e fai. A whaatonu la lo winga, ua tuu le mele mana o ai fiti. A e fai le mele e whaatonu mai e fai. Aleluia. Whapenal tangata wa vea mataitai. Whapeatu fōi nei a whiawhi taitai o le ale me whaatonu le atua tātou e whai. Tu uo tātou loto. Tu u mele tātou te mana na o iai. Amene. Tu u le mele wha muamue o tātou loto. Whai muamua le mele mana o iai le atua. Te ilo o le tatalo Yesu. Haleluia le nā futoto ai. Whamali tala Yesu i le atua. Le atua e. Ia e ave ese le neipu. Na ilo Yesu le ti ngao le satauro. Se lau pasene le tu tangata o Yesu na ia le laulangi. Na ia langona pe on tato langona ina. Aleluia. O le ti ngao le satauro. Ai whawatu lantala i le atua. Ai ui lava i lea. Awane i whaia le mele o te manao iai. Whai le mele na te manao iai. O le winga na le upu ngā wai. Aleluia. E tuu le mele mana o i tātou. Ai whai le mele mana o iei le atua. Aleluia. Le winga na le upu le loto mawalalo. Pe te mana o iei, pe o te mana o iei, pe o te le mana o fo iei. Aleluia. Ai a whatonu mai lo le atua i le me whai. Tuu lo le mele mana o iei fiti. Ai whai le mele ai whaatonu mai e le atua. Aisea, ona o ia o le taitai sili. O ia ana le wala au le ia te oe maa o taitai. Maritala Yesu tau te le filifili hau. Awa una o filifili ia te uto. Dala wala me mana o iei fiti. Amen he. Ai a feta lai lo le upo le atua i se mea. Tu ulo le mana o ngā fiti. Whai le mele ai fina ngalo iei le atua. O ia na tutofi au e whai mataitai. Ai vaila iau na e wha mo le mele mana o iei le atua. Ke vai a koe manguia lo wainga. Manuia lo whanau. A so se taitai e wha maua lunga. Amene. E
alu ese ai le nganga o le atua. Fai posu e fitu. O le mea lea ia o taunga wa ia i le atua, ia o tau te e atu le ti Apollo, o na sola e se ai lea o ia te o tau. Ngā wai i le atua. Te e le ti Apollo, o na sola e se ai lea ia i tātou. Nei se sova ai atu se ti Apollo sa vali mai. Mai maue pe anau se me faiso na tino ia so uma a. A sionga lave o le nganga. A o le mea le fa mai te e. Aleluia, te e tu ina naunga, te e mana onga le anga o le tino, aleluia, te e manatu fa le tangata. Anga wai le mele finangalo iai le antua. Faulinga lau le tangata anga wai le upo le antua. O le taimia e fai fon te talo iai. O le taimia o ai le upo le atua e iai. So se mea o ina le upo le atua e mua iai. Aleluia. Aisia o nana te ilo o ia na tofi le atua. Te lo o to tele o tangata. A maka mai ele i kofia i se tofi. Sole ele kuai se mea. Amene. E fai mea o lewa ngofu yo. A nganga u ale kofi. Fia kama aloa. Haleluya. O fia kama a. Kei lo oi, ele fai ngofia ele fai ngatahi le tua na ave se le nganga o leli. A tasi na faulinga wa aia o se taitai wa faa maua lunga lona loto. Haleluya. Fai upasfulu. Ina faa maua lalo ia iluma le alii, o na faa maulunga ina lea o tau ia. Pai fai ngofia. Faa maua lalo iluma o le atua, faa iaina le oe le atua. Ele faa iaina oe se fai au. Pe faa iaina oe se taitai au au. Haleluya. Pe faa ina oe se kalesia le ie faa ea ele tua oe aisea ona o ia na tatofia i tātou e fai matai o le ngaluenga le tua. Aleluia. Ai mana ola e faa ina le tua faa ea le tua lo taitai. Ma ave oe se taitai e faa ngaina e le tua. Ave oe se taitai e faa pena ona faa wina iso se taime. Faa maulalo tatu loto. Haleluya. Fatautos fulvalu fai pesulua. E mua ona wha mawalunga o le loto le tangata, ele malaya o ia, a e mua le wha mawalalo le mamalu. Amene, wai vaila ia i mea le antua. Amene, whamai e mua le wha mawalunga i le malaya. Haleluya. Lona winga, e muli le malaya, ma le toa sao le antua, i lunga o le tangata wha mawalunga. Aleluia. Ai whai mai, e muli le mamalu i le tangata i loa wha mawalalo lona loto. Ave sau pate vi ai le atua. Whaiftai fai le atua whaiftai a mo lau upu o whalongo le neipo. Toi wha manatu mai ai ante au. Aleluia. Pea no fai ato le upu le wha mawalunga. Amene. O le tangata e le ngā wai i le upu a le atua. Wailai nisi nei o taitai. Na lu ese ai le nganga o le atua ona o le mele nei o le wha mawalunga. Ma o i foi tātou te ilo ai. E matua le fia le atua i le tangata wha mawalunga. Amene. Saulo o ia o le lua i tupo Israelu. Na totofi e le atua e fai matupo Israelu, ave ia i le atua le mamalu, faa wina e le atua, aleluia. Pero feta fatasi matangata o le atua, le matua faa unga le atua sa ia te ia. Ai le taimia na faa mawalunga i Saulo, wa ia le faya le mena finangalo ai le atua. A fio ese lo ma le nganga pa ia le atua. E lola le mena tupu i a Saulo. Wa le to langona e Saulo le leo le atua. Mol taitai sa faa wina. Ai walu ese i le atua ona o le leo sitai.
ma le whaamaualunga o lona loto. Te iloa lale mena tupu, na o ina waoti Samuelu. A ua sauni le nu o Filistia si I mai le taua ia Israelu. Ae o le po, alu whaalilo lilo Saulo, e alu e tala noa le whawhine whaataula aitu, waiva aie le me uo i le tangata. E mana o e toi whatu mai le nganga o Samuelu, po le ase tala Samuelu, le taua le la whai. Na tu mai ala le nganga o Samuelu, a Samuelu fwai a Saulo, la le me ua e whaalave lave mai ai. E le toi suia le tala le atua, wa umana whai atu le atua I ate oe, wa vavai ese le mamalu mai ate oe, aleluia. O le taua fo le nae te sauni ai, e te le ola, e te oti. Te ilo le oti na oti Saulo. Na toi pule a Saulo ilo nola. Wa vai le leanga, mulmule taitai ai le whalongo. Vai vai mol leanga mol ta e hola fa mawalunga. E alu ese ai leanga ngau le atua. Nebuchadnezzar leisi au ona fa wina le atua. Ave ye le atua le mamalu na fa pena ona fa tusa le atua ila na fionga Nebuchadnezzar isela au mafala. Famai e o whanga I manu lele I o na lala. A o lalo I o na e mo moe ai manu tata au malava aisea. O lo tala noa I le mamalu ma le whaea ea le atua sa ia te ia. A ina ua wha walunga lo na loto. Wa ia whanga lo le atua na wala awa ia. Amene. Wa ia tu lo ma le tala le atua. Wale le nepu. O la e va ai la po ai sili atu lo na matautia. O la e tilo foi po ai na tofia o ina. Mo le leanga mo le tangata tai ai fa mawalunga. Amene. Ave se mai lo ele atu mai no fo ali sa ave po tangata ola. A sau I fa mai ua tutupu fulu lo na tino. Feo sofio na mai uu. Amen e pe se manu. Oso malona tua sivi e pe o se manu. Aleluia. A ai mamanu ile vao. Mamoe mamanu ile malu lu ile sau ile po. Aleluia. Fitu tau sanga na oa ia ile atua. Aisea. Ele fia le atua ile tangata ola wha mawalunga. A ole mafuanga le na laine fia le atua ya Mose. Ole tangata yanga malu. So se me fai ai le atua ya Mose fai e Mose. Amen. Ai va ai le ai na ua uma le fitu tausanga. Ona toi ata mai ai le o le tama o nepu. Amen. Ma whaape ifo mai wa o loa o oe o le atua matautia. O le a ua luato te vivi I ma o whaane ne e ia te oe. Wa o loa o oe o le atua e ana ina me uma. Ia vei tātou ntaita I loto mawalalo. Ai loto mawalalo na whaamanuia leo le atua I lo taitai. Amene. Lea fo I mea e tala noa ina e tono e kalesia. Tātou o taitai e mua. Amene. Tu ia o tātou loto. Tu ia mea tātou te mana na o iai. Aleluia. Ai whaile mea lai fe tala I le atua I la na wauna. Amene. Se yo fo I lo taimi. E ngai sau fo I la ia e whai fo I le mea na te manatu iai o e ia sao. Aleluia. Talo fo le si lesi. Amen. Ele o te le fe au le upo le atua le avatu. Amen. Faloto tele ina I tanto. Te lo o el tangata le nei o Lucifelo. O ia o le taitai vi inga I luma o le atua. Fa mai sa fe alua I luma o maa o le afi. I luma o le nofoali o le atua. Fitu maataua na faa ofua ia le atua le tangata le nei po ole angelu le nei o Lucifero.
Fa mai le fionga le tua. O se angelu na ave ia ye le tua. Le poto umalava. O se angelu e sili atu lo na au le lei. Aleluia. Ai ina ua wha mawalunga lo na loto i le tua. Amene. Tongi mai lo le tua le laulangi le lei. Aisea. O i tātou te iloa i le fea o mea le tua. O i foi tātou te iloa le wha maoni o le tua i la na fionga. E le suia eses. Aisea. E le fia le tua mo le tangata e nofo i lo na mamalua e wha mawalunga. Me foi la lau tātou tai tono le ainga o le tua. Aleluia. Ai mana o le whaunga le lii. Ma le whaatumuina o lo tai le mana o le nganga pa ia. Whamawalalo lo loto. Amene. Tango e popolo loto. Amene. Popolo fatafata. Aleluia. Whamawalalo lo loto. O na whaea ina leo oe le tua. Tolu. O Mose o se tai whaamaoni. Moses is a faithful leader. O le ala vale me fetala ia ile atua ia Mose. E fai la vale nei awauna. E lei manatu Mose o ia o le perenise o le nuu o Aikopito. E lei manatu Mose i manuia le tutonu o le fale Farao. Aina manatu Mose i le finangalo le atua le ua vala awina i o ia. Amen. Nei se si mea wha moina. Na wha mua e Mose le wala aua le atua ia teia. O le atale nao se taitai e wha maoni lo na loto. Le a fo ile mea na whai ei le atua ti ngā le whaingata e tau ma whai a Mose e whai aisea. O le wha maoni lo na loto i le atua. Numeras fuma lua whai upo e fitu ma whai upo e walu. Ai le wha peala au na Mose o le wha maoni lo ainga o malava. Ma te wha sanga i ona mātau tala maia. E whaali lava, ai le o upulilo o le whaatusa fo i a Yehova na te whaava ai i ai, na o lua le whewhewe e ai se, ai whai upula au na Mose. Amene. O le tala lea le atua na whai i a Miriama ma le tangata leo Arona. Ia o le mea foi le matua whai tete ai foi, aleluia. O la lava e mui e Arona ma lontua fine o Miriama le to lua Mose. Amene. Whai tala o sifa fine. E pole ale la ua wheau. Amene. E pule a Mose ia i lono to lua. Aleluia. Fai tala o Mose. To e fai male tala o Miriama. E le na o Mose e lava e whetala i le tua. Whetala i foi le tua i hata ua. Ai se a wafe o Miriama fo i o leisi perfeta fafine. La foi la ua manatu e kawo sosa nge ilunga sianga perfeta. Amene. Ai peta iane e tasial tangata na wala awe le tua e le kelengis. Amene. Ele lua. Le la mui la wale to lua le Mose to tonu malon to lua. Ma faya la tala ya Mose tonu le fale ie. A le almea le tua le fai. La fa longo. Amene. E talusia ia e leo iese Miriama ma se Arona whaia le mea i tonu o tātou e kalesia. Amuni ngalo i ante oi, lai whalongolongo le nganga o le atua. Te lo oe no wata i leisi aso. I le tala le tangata leo teo amosa. Mama le tala teo amosa. Amene. Sa ile ti akono molo natali isa lolotu ya te. Mai e fiu le ti akono le tau a mailo natali le lotu. Ele fie sauta mai titi. Al fale lau ti akono lea. Amene. E fai aito na ia ti akono ya so umama. Pese tangata foilele e o ia tangata e ai ya sape a uma lotu. Fe aulo le fai fe aulo natali ile atali o tangata le fe side sole. La le melinga ele fia sau le lotu. E o mai umal te wainga i te le fia sau. Ai fe mai tala le tamititi. Te iloa e pasta. Aso o mai e fai e to na il matu fale. E falai e lava oi.
Amene. Haleluya. Awuni ngalo le whalongolongo le ngangao le atua. Ano whai atu le tātou te tala noa whataitai. E le toi milia fo ila tātou upu le ngau tātou o taitai. O le upu le atua sa o le whawhawhine le sa tūtū i o tau amelo ke loa le vanga le koiai e tu i sa oa. Ia so ala i leo ke mingei. Kulia ko le leo le ngau ia waku leo la wo ki mai waku i whawhawhinge nga. Merkala whawhawhinge leo e tu i sa oa. O le upo le antua. E le mili a whaawina. Le anga o le mele o tele na le malamala mai tanga tele fina ngalo le atua. O le mele o le mili. Amele mili pakua. Haleluya. O le isi la wa avea ma mea fo lele le isi ngaka wa kaunga kupu. Ai pe o le wafefe fo lele. Haleluya. Wewe mo le wafefe. E mai ai pailo i elo lima mimingi loa. Naska mai kala keva. Skama ikala lava kulunga fa mama yalu. Haleluya. Awo o le taime e tauna tu mai ai oio se taitai. E te tu o oio se toa mo le ngalue ngale atua. Ai vai foi maltala le atua le fai upo fitu. Ai le fa apela o no mose. O le wha maoni lo wa inga umalava. Amene. I le whai upo ono le mata upulea. Lai whetala iai le tua i amiliama ma arona. Ma whai atu iai. Aleluia. A whai o iai si perofeta i tu tonu ole. Nu ole atua. O te whai loa i whaalinga. O te whai loa i le miti. Le wingo na le tala le whamai na te whaali upulilo. A o mose e le whapena. Nela fai tau mai fai upo e walu. Ma te whaasanga e ona mātou tala maia e whaali lava ai le upulilo. Amene. Whamai ma te whaafesanga i ma mātala noa ma mose. Aleluia. Ai le o upulilo. Le wingo le upulilo. E le whaali le tua ia mose se whaalinga. E le whaali se miti. Ai whaafesanga i mose ma tala noa ma le atua. Kaisea, o se taitai e whaamaoni i le atua. Momoko ni tolom tau momofa i poiva. E whaamaoni le atua o wala awina o tau e ia ina ia mafuta whaatasi malona alo Yesu Kiriso lo tātou alii. E whaamaoni le atua lena wala awina tātou e whaima taitai. Aleluia. Haleluia. Whamai ua wala awina o tau e ia, ina ia mafuta whatasi malona alo ke riso lo tātou wali. O le tangata ua avea mataita ina wala au ia ile atua. O le tangata na te langona ina ti ngao ke riso. O le tangata ua whanau i ke riso ilo na olanga. O le tangata na te iloa, le tangata na ia wala awina o ia. Ta te langona ina ti ngā o Yesu i lungo le sa tauro. Momo Peteru ilum tau po lima fai momo anga le fitu. O te ai o iatu i toe ina o iate o tau, o a foi o le toe ina, ma le moli mau i ti ngā o Keriso, ma le ua tofsia whaatasi le manuia o le a whaalia mai. Ia o tau leo le lafa maa moia le atua o iate o tau, ia tausi ai ma le loto, ai leo le whaata wana wina, a fo ina i whaia ma le fia whai o loa, a o le loto fia. Mene, tau filaina. Whamai whai upu momua, o te ai o iatu i toe ina, o te ai o iatu i toe ina, o iate o tau, o hao fo i ole toe ina. La tala no Paulo, ia Peteru, i taitai. Amene. Male moli mau i ti ngao Keriso. O le tangata ua ia avea mataitai.
e mori mau ti ngao ke riso. Na te langona ina ti ngao ke riso. A e langona ina ti ngao ke riso. E te le solo muli lo walawina. Ai hafa pe te le langona ina ti ngao lo wali I whaola na tautau ai lungo le sa taulo e avea o tātou taitai oni taitai e le manuia ai le ngaluenga le atua. E te le langona ina ti ngao. Whamai o le tangata ua tofusia I manuia o le atua. Whamai leo whai upo e lua, ia o tau leo le lafu mamoe. Lafu mamoe le atua, o ia te o tau. Whamai ia tausi iai male loto. Haleluia. Tai. O le lafu mamoe le atua le tātou te au na iai. Elena o se whaife au na te tausiaina. So sa ngata ua whaolaina wa avea mataitai. O le tātou matawhai oi leo le lafu mā moia le atua. Whamai e tausi ai ma le loto. Amene. Ae leo le whaataua na wina. Aua fo ina I whaia ma le fia whai o loa. Aia whaia ma le loto fia. Ai le fia I lau ngā luenga o lo whai mo le atua. Si le tu. Amene. Nanga te tau le tangata o avea mataitai le ngā luenga le atua. Ona e maua le loto fia. E whatino ai lau walawina. O alawa me whaingata. O alawa me ti ngāia ngai mai lau savalinga. Whai mai tala le apostolo Paulo I le kalesia I le tusi le ngā luenga I lom tau pue lusu fulu whai pue lusu marwha. Amene, e whai tai o le kalesia I Efeso. Whamai, haleluia, e o lava I lo uola o te le nau iai. Aisea, se I wha uma lo mo ma le oli. Ai mai se ai, o le whaiva na maia le atua I a tau, ina ia o moli tino ina, le lofa tu no le atua I nu ese. Elei manatu Paulo I lo noti. Elei manatu Paulo I tingala e whaatali mai te tono I Jerusalema. Wa le alunga le a Paulo na oti ai. Ai na tuli matai e Paulo le wala aua le atua la ia te ia o ia o se taitai. Na te le ilangona tinga. Elei manatu le oti. Elei manatu I le tipi ese o lo na hao se tulou. Ana manatu I le upu o le atua. Na manatu I le whea o le atua. Na avea o ia mataitai. E molitino o le whinangalo o le atua inu ese. O le tangata e sau I tonu e au nei le atua. Na e sau e te oti e te le sau e te ola. Whai upo tonu. Awa fo ina I whaapei o e whaamalo li tofi o le atua, ai a whai o tau mawhaawa o le lafu mamoe. Mai awa fo ina I o tātou whaamalo I le tofi wa mai e le atua. Lalo wingo le upu o whaamalo. Le tangata fo ile na tu watu o le tofi, a fisi lo ma le tofi, amene e le fia au auna. Se o au le wako e inga I. Se o au le waki ako. Ai a whea tu me whaia le kale si e le fia iai. Ai sea, ua afisi lo na tofi. E muso e palpalao na tamai mai lima. Amene. A le wha mai le whio ngā le atua. Aua foi nei whaapei o e whaamalo I le tofi o le atua. A ia whai o tau ma whaa o ao I le lafu mā moea le atua. O le tangata ua avea mataitai. E whai ma whaa o ao I to tono o le ngā luenga le atua. E whai ma waainga I tangata. E whai ma lo I tau I o langa o tangata. E ola ina mawai atu le taitai lea. A e te tūlai mai, aleluia. E te vai foi, e folo tangata I a te oe.
Whamai tala Yesu, o le fua e te lulu, e te toe sele ina. A whaia sa e lulu, le afisi o lo tofi, e te lefia awai me whaia le kalesia, amene, e te lefia whalongo, aleluia. O le fatu fo le na e te sele. E le eto tol sa salapa i le palpala ai mawhawhau e fua mai le moli, amene. E te le eto toina i le palpala le sa salapa ai manao e fua mai le ulu. Le io le alava le me te tol palpala o le me alava le na e fua mai, amene. Fa pena le fionga le atua, o le alava lau o nanga le fai le taimile nei, aleluia. A fai sa e fa maoni lo tofi tai tono nga luenga le atua fa maoni fo ile atua e fa ia te o e fa manuia ia te e te vai fo ile o na e tu lai mai o se tai se tono le nga luenga le atua e muli tangata ia oi fa ia tu lau fa tununga e fa longo tangata fa Pea whaali mai fo ile leo ma moe sili e maua e o tau le pale pupula e le mamai lava. Vai ele matango fia o le tau e mole tai mal tangata e whamaoni le atua. A ola na whaali mai le tai sili. O i tai sili. O Yesu, o i na to tofi tato e whai mataita. Whamai a whaale mai lalo tato tai sili lena to tofia tato e whai mataitai. O na whapale ina leo tato i le pale pupula e le pala. Vai le mana ia. E le alufua lo wafu le pa ui tonu ngā le atua. E le alufua lo tupe le foa i mo ngā le atua. E le alufua lo taimi le fa alu le ngā le atua. Te lo e fa mai e o se matau o lo wafu e o i lo laulu e mai tau uma e le atua. Awala ne o tātou whatala le lo tātou walawina mai leli. O ni taita. E te iloi e le tau i lai muli mai. 5. Ia whapea o tau tau le lea, ia usi tai to e ina, ia usi tai o tau umalava o le tasi, ia o ofo o tau le loto mawalalu, a wai te e atu le atua ie wha mawalunga, ai fo ina mai le lofa tunua ie wha mawalalu. Whai poe ono. O le mea le ia wha mawalalo ai o tau i lalo le au malosi o le atua, ina ia wha mawalunga ina o tau e ia iona poe te tau ai. Amene. Ai wha mawalalo lai luma o le atua, ma ea wauna ma le wha maoni le atua. Mai ona wha ea ina leo oe le atua i aso e te tau ai. Amene. O aso e te tau ai. E le na o leo lai wha vavau. Amene. E o le teime te tūlai mai ai, wa whaonga ina oe le atua, e te vaai manuia o le atua. Amene. E o le teime te tū le upu le atua, wa maualo wa vanoa wa vato le atua, e te tūlai le upu le atua, e whengau ia i le whaunga le atua ia te oe. Amene. Aisea, ona sa e wha mauni. Hallelujah. Whai upu e fitu. Ia tu ina atu ia te ia mea umato te pole ai, a walo o manatu mai o ia te o tau. Hallelujah. Ai wha mo ina ro walawina mai le atua. Ta pena e le atua mea moe. E leo se upula tangata o le upu le atua le upulea. Fetala Yesu a e sa ili mua le atua malanami o tonu wha mua le atua. Ona wha popole le atua mea uma. Hallelujah. Ngā luenga ilom tau pe su tonu fai pe lufulua. Wana ave ese fo ia te ia, ona whatu ina lea ia o tāwita e whai maulato tupu, o ia molitino fo ia te ia, wa whape ane, wa o maua tāwita lea tali o iese, o le tangata e tusa malo o nei loto, na te whaia o mea umalava o te mana o iai. Amen, e whai mai na te whaia mea umalava o te mana o iai. Ave ese le tua saulo langa i le whaalongo whaamo walunga i le tua. Ai mai le tua tāwita e sui e saulo. Ai whai tala le tua. Amen. Whai mai ua moli tino e le tua i a Samuelu. Whape atu tala le tua. Wa o maua tāwita le atali o Yese. Aisea, o le tangata e tusa malou nei loto. Ai sauli tala le tua, whai mai na te whaia mea umau te mana o iai. Amen.
Whapena le taitai. Tātou a tōwhia mai taitai. E taitai tōnu ngā ruenga. Lai me whina ngā loa i le antua. Tātou whaia. Amene. Salamo e fitu walu whaipu fitasi a ngai fitu lua. Na ia au mai o ia sa muli ma mo e whananau, ina ia whawhanga lava e ia kopolo na nuu o Israelu fo ilo na tofi. Na whawhanga fo ia te ilato e tu samale wha maoni olo na loto, na ia taitai ia te ilato le poto o na 5. Amene, a mai e le tua ta vita la sa na muleanga i o le manu i le whaingo lafu mamoe. Amene. O le tangata i le tau aloha. O le tangata pe vai mawalalo ia iese malana whanau. Amene. Tangata foi le pe le amanaia. Na pawana me fa sa feta vita. O le tuli alo vai le lafu mamoe. A ngalo ia iese. La ko lengi mai ia le atua i nale loto ta vita. Ko lengi mo na 5. Amene. Aisea e ile fa moe o le atua ia ta vita. Lela fa mai tala ta le atua fa ipo fitu rua. Na fa fanga fo ia ia te ila tau e tusa male whaamaoni o lona loto. Na ia taitai ia te ila tau i le poto o lona 5. Whawhanga i le whaamaoni o lona loto. A taitai le nuu i le poto o lona 5. Ai whawhewhena tupu ia me ia ta vita. Te lele teimi na oa i le atua. Taitai le lafu mamoe. Whamaoni ai nā. Aluatu le leona, aluatu le urosa, e sengi mai le mamoe, aluatu ta vita, fasi ai whao ese mai, aleluia. Lako lengi e le atua una 5 mo le taua. Penata tau taitai. O mia e le atua se taitai, e whamaoni lo na loto ia teia. Leo ngā le nā, o tātou wa onga whapene ia, wa o ile upo le atua, ina ia e iloa taitai. Amene. Ia e iloa taitai. Taitai le, i se au tāua le atua i niaso o iluma. Wha, Mose, o se taitai e vāwala lata le la maftanga ma le atua. Moses has a close relationship with God. E soto tol sumal whawhai po tolu 5. Wai loa le whanau ngā Israelu fofonga o Mose, o pupula mai le pa o fofonga o Mose, o na tuule e Mose o le ufi o na fofonga, ina se ia toi ulu whale atu la te tautala mai ia. Haleluia, wai vai le mawhana whana o le mawhtanga Mose ma le atua. E le aluese ai le mamalu o le atua i lunga ia teia. Amene. Ai mai, ua vavai atu le nu. I fofonga o Mose. Ua pupula pa ua na fofonga. Ona tangole o Mose wa vanele me tau fiufi ai. Ai ulu fale i to tonu o le fale feta fai o le atua. Se itala noa ma le atua. Taitai. A oina mawhana whana laulu mawhtanga ma le anganga o le atua. E te vai ele mamalu marwha unga le atua ia te oi. Aleluia. E soto tōru suma tōru whai pa survalu suwiva. Ona whai atu lea o Mose, ia e whaali mai a te aulo mamalu, ona whetalai mai lea o ia, o te whao i atu lo le lea uma iau luma, o te tau te fo ile ngoa iova iau luma, o te alofa atu fo i e o te fia alofa atu iai, ma o alofa muti vale i e o te fia alofa muti vale iai. Amen. Mana o ngā Mose, ia whaali mai le mamalu o le atua ia te ia. E te ilo oi, na whai ai le atua. Aisea, o le wavala lata le nao le mawhtanga Mose ma le atua. Haleluia, whai pa sumartas. O whetalai mai fo ia ova ia Mose, o lo whesanga i lava, a peo le tangata ona tautala malana wō, o fo ia tu Mose le tongala wapi, a o lana au na Yosua, o le atali i o nuno, o le tau lea lea, e le ialu ese lava o ia i le fale ie. Amen, e whamai e tautala Mose ma le atua, e pei ona tala noa o le tangata malana wō, e whafsanga. Ia so uma. O ina tātou te loa ai, mole taitai e mawhana whana le la mawhtanga ma le atua. Lu tau fo i lea mo tau taitai. Ia vei tātou ni taitai e whapena ona iei taimi ma le atua. Pal mafuanga le ona whaia ina le tele o taitai le isi taimi e whamai maua mo le atua.
Haleluia. Au le sila mea matautia. E umal tal noanga lea. Au le kui fafolisi foi tai matautia ina ua uma Mose. O le tangata o Yosua. O la le mea Yosua la tui fafoi fai. La leo lono matai le tonu i. La leo Mose. Famai ele i alu ese fatasi Yosua i fafo. Mai le fale ia lea. O la leo Mose. Au tala no Mose ma le atua. Mol tangata i lo au ona. Numero ilom tau pesulua fai poe ono malefitu. Ona fetalai mai ai leo oia, ina whaalongolongo mai ia upu, a whai ia se perifeta i ova o ia te otou, o te whailoa ue o ia te ia le whaalinga, o te tautala atu ia te ia le miti. Ai le whaapela au nao Mose, o le whaamaoni ilo ainga o malava. Amene, wai whaafonga la iai. Whamaltala le atua, perfeta umalava nai Israelu. Pea whai o hini perfeta i tunu Israelu. O te whailoa i le miti, o te whailoa i le whalinga. A o Mose, o te le whailoa i se miti po o se whalinga. Whamai ma te whaafesa ngai ma mātala noa. Amene, vahavala lata o le mawhitanga Mose ma le atua. Whape atu fo i leia fiafi tatu wainga teitai. Ia vea oe se teitai fo i lea. E te nau i lea tua. Po le alo tātou pisi fe au ma ngā ruenga. O tātou whaiva alo filima i le aso ma le aso. Ia i aso taimi e te lua mafuta ai ma le atua. Haleluia. Lima, toe tasi al mele toe, umalo lima ono umaloa. Amene. Lima, whamai o Mose, o se taitai fautua le lei. Hallelujah. Moses is a good mentor. O se tangata e fautua le lei. Se tangata sa ia ati aina le olanga o leisi awona. Amene. Saya awina Yosua. Famai le tala se tasi taitai. A leader who produces other leaders multiply their influence. Ole taitai le lei na te ati na ina pe na te whana wina isi taitai. Alleluia. Ma whaalau tele ma atia e taitai na ilo lato mo mia. Po le mawhaila ia i lato. O ina ilo ai le taitai le lei. E ai aina ai isi tangata ma isi taitai ilo naolanga. Na te whautua ina ma whaamalo si au isi taitai. Le isi au ngā tupulanga. Aisea, a wafo i le whaamavau ai pēle taitai le iai nei. E le whaamavau ai fo i se taitai, e hili teime ma vai ai le taitai. A watula i mai se tasina e lui ta wina lo naolanga. Amene. Haleluia. Whapena le mea na whai e Mose i le tangata le nei o Yosua. O le mea lava le alua i Mose e alua ma ave Yosua. Fasa fululua aso na alua i Mose whaafsanga i ma le atua i lungo le maunga e whapena o na amaile papa maa fo i leo le tulafono. Fase fululua fo i nao aso na nofo i lalo Yosua ma whaatalitali Mose i le auwai maunga. Amen. Aisea langa e lei ma whaina alu Yosua i whaasa. A o nā teimi uma nā ko lenia i e Mose leo langa o le tangata le nei o Yosua. E soto e torusu whai upo sumaltas. Leai. Whamai e whasa fulu aso na aluai Mose e au mai le papa maa o le tula fono i lunga o le maunga. A ua alu lava ma avelo na tali ile na ioai o Yosua. Na iloe Mose o loo iaia Yosua le mawhai e avea ai o ia e whai mataitai o le nuu o le atua ini aso. E le ngata ilea sa tua vanoa Mose ia Yosua.
na te tai ai le nu o le atu ai le taimi lea. Amene. Whapena fōlinga o le tangata tai le lei. E tu ava noa ai i ana tai. Tu ava noa ai tangata. Amene. Aisea, wafo e le whaavavau ai pēr se tai. Amene. Ai vai lai le soto le sfurfitu whai poe walu mal whai poe sfuru. Ona o mai leo Amaleka e tau mai Israelu i Refiti, ona whai ane leo Mose ia Yosua, i nā filifili ia mo i tātou tangata, to te o e tau ma Amaleka, o atai au te tuai le tumutumu le maunga ma le toto o le atuai lo lima, ua whai fo ia Yosua, whapei ona whai ane Mose ia te ia tau ma Amaleka, ua o ai fo ia Mose o Arona mahuro i le tumutumu le maunga. Amene, o lewa sauni le taua a Israelu ma le nuu o Amaleka. Ai fai Mose ia Yosua, sau e alu e totofi le nuu. E oi le taua. Ona e saulea, e tai le au taua le tātou nuu. Amene. Ai vaila i fai upo e se furu, whamai, ua fai fo i e Mose o Yosua, e tusai ma le whātou nunga Mose. Ele i whapena whai atu ato mumu Yosua. Ele fai atu Mose le me fai alu Yosua fai se si me mana o ia amene. Ai whamai, ua fai fo i e Yosua, whape o na fai ane o Mose i ante ia e tau ma Amaleka. Amene. O le taita i e whaalongo. O le taita i fo i, ai le ngata i lea, sa tu ua vanoa i a Mose i a Yosua. Hallelujah. Te uto nome lom tau pe toru fai pe lua fitu lua valu. Alua e ia o le tumutumu o Peseka, ma ewa ai le tui sisifo, ma le tui matu, ma le tui tonga, ma le tui sasae, ma ia e loa ai au mata, a wae te le sopo i atu le na Yoritana, a ia e poloa i atu ia Yosua, ma e wha fanafana, ma wha malosi ia te ia, a wa o ia e alua tu lava i lumo le nuu nei, o ia na te tofia mo i la tau le nuu e te waaia. Amene. Amai fai upolo suma le valu. Le tala lea le atua na whai a Mose. A ia e poloa i atu ia Yosua. Ma e wha fanafana, ma wha malosi ia te ia. A wa o ia e alu atu lava i luma o le nuu nei. O ia na te tofia mo i la tau le nuu na e waaia. Nalo wingo le tala na e waaia. Amene. Sta mai taimia na leo sta i estoina. Fea tuloma le atua ia Mose. Mose alu i lunga le maunga. Tilo i oi le nuu le no fai atu i ante oe. E vaai ia i o mata. Ai te leo o iai. A o loua tali ile nasa muli i ante oe na e wha amalo sielo na o langa. O ia le na te wha awa wina le wholaunga le nuu i te tonu o le nuu wholofolaina. Vai maana ia mole taitaina te wha awhaile le ina le istaitai. E nalo na tofia le atua Yosua, ona na le pauale o le tangata e muli ia Mose ia souma. Fa se furu tausanga o whewa ile nui tono le tonga vau. O le fa se furu fo ina o tausanga o au na Yosua ia Mose. Amene. Au na ile se leo. Dalo ingo le tala ile se leo. Leima se tala e tasi e te e atua Yosua. I lona tamao Mose. Amene. Lela la tatu tal nol me mon muli lea. Nalo no ua maia le vaivainga le tasi o stamaya Mose. E a vea malu i tau i ate oe mau. Amene. O le vaivainga la leo si o Mose na lai ona leo o le nu folofolaina. O le mele nei o lea. O le ita. Pasi uma Mose i me uma. Whaafesa nga i ma le atua ia so uma matala noa. Aena wheo Mose ona olona ita. Tele taimi sa tu uava noa i le atua e le suia le ita o le toina. Ia ata tilo fo ia i le wasala i le ti ngā Mose. Amene. Aisea, ono se nu e sili ona whainga tāte le nei nu o Israel. Amene. O leita mua lava o Mose. Nā sauli tu se e soto ilo mta upo e lua whai po su tasi sfulua. Ua o iona po ona matua ai Mose, ona alu atulea o ia iona uso,
Wana vai atu fo ia lato a venga mamafa, ua ilo fo ile tangata ai kupito, ua fasi le tangata sa e Peru o solona a uso. Ua ia fewa ia i lei tu ma lei tu, ua ilo e ia le se tangata, ona fasi le e ia le ai kupito, ma ua natia e leone. Amene. O le ita mua na Mose. Aluatu Mose o lai fase le ai kupito le e Peru. Amene. Aluatu lo ma Mose le fautua. Aluatu lo ma Mose fasioti lo ma le e Peru e tanu leone. Aleluia. Alai failu mo fufonga o le atua. O ita tau te iloai. O le fea ia o mea le atua. Pea no fai atu mua. E le suia e sesi le afionga le atua. O le alo tanto ulelei, ai ei lor fale tonu. Amene. Anu ese lo male ngango le atua. Leita lo na lua Mose lela fai te watu le soto es fuluono, fai pas wiva lus fulu. Ona fai atu aile o Mose ia i latou, awana i tuu e se tangata sina toe mea le tai au, ai le i whaalongo i latou ia Mose, ua tuu e nisi tangata toe mea le tai au, i le ua tupu ai ilo, ua elosia, ona i taile o Mose ia te i latou. Ona i taile o Mose ia te i latou. Na fai Mose ile nu. Ai uma me ai awane to toese me o ile ao. Aleluia. Ai le whaalongo le nu. Wa ai ale nu o ma ona. Tatitia ya me ai famai e o ifolitai ao. Wa ia ilo wa elo se tulo. Amene. Famai ona ita ile o Mose. Ya usala fo ili ti ngasi to ina. Ile whainga taha le neinu. Amene. Hallelujah. O le italo na tolu o Mose le la fai tau mai le tusi e soto e tolu lua fai posuiva. O whaalatala atu o ia le tunga la wapi, o na ilo aile e ia o le tamai povi ma le siva, o na tupu tele aile o le ita o Mose, o la fo ifo papama ana iona lima, o nutia i lalo le maunga. Amene. Fase fululu aso na alua ilunga i ofa atali le nu e mai papa maa mai le atua o le tula fono. Na ana saua Mose whaalongo mai le vi inga ale nu ua ave ua ifo le afo le povi auro. Kongi angelo makako papa maa nginga alu e mai. Kongi mai lunga sala lau lalo. Aisea o le ita. Nei mase manatu o Mose o le papa maa o le tula fono na avane le atua i ataia. Amene. La ese manatu o Mose, aleluia, ile fase fulu aso leo fatali le nuu, ile tala mai le tula fono le atua, aleluia. Ai nana sawa le to ina vai meu vivi ile nuu ile povi auro. Kongi mai lo e Mose sala lau lalo papa maa. O le ita muli la le a Mose le la faita watu, na faia ilo le fai unga le atua ia teia. Numero e lus fulu fai upes fulu usfultoro. Ona whaile e Mose ma Aaron o le whapotopotonga i lumo le papa, ona whai atu aile o ia te i latou. I nā whaalongolongo mai ia o tou e o fō vale, ma te whaatawheina mai ele vai aile nei papa mo o tou. Ona si i aile e Mose o lona lima, ma tā whaalua atu i le papa i lona to'o. Ona tawhetele mai aile o le vai, ona wheinu aile o le whapotopotonga ma latou manu. Ona whetalai mai aile o Iova ia Mose ma Aarona, na o lua le whatuatua ia te au, ia whaapa ia ina ia o ilumo le whanaunga Israelu, o le mea lava lea leo te le whao ti aile nei whapotopotonga le nuua o fo eina ia te ilatou. O le vaile nei o Meripa, a wana whina le whanaunga Israelu ia Iova, na whaapa ina fo i o ia i o latou luma. Amene. Na whai atu le atu ia Mose le tala malamalama. Mose alu e tau tala le papa. Se i tafe mai le vai. Fe inua ele nu. Ai fa mai le tai le fai upes fulu. Na luatua Mose a fai mai le nu. O le wingo le upu a fai. Fa poto mai le nu. Fai atu ma Mose. O le mangaku e o kou ma ke fa kafe ngā aku le vai mo oko. Aleluia. Le leua ne lo malto ina. Le tau tala i le papa. Pingi fa lua le papa le toto. Na tafe mai ala le papa i le vai mai le papa. A le mewa tupu. Wa le fia ilo ina ma le atua ya Mose. E vai ai, whamai ona wheta lai mai leo Yehova ia Mose ma Arona, no ourua le whaatua tua ia teo. Ia whaapa ia ina ia uilu mo le whanaunga Israelu.
O le mea lava lea. Lua te le whao i tia i le whaapotopotonga i le nuu wholofolaina. Te ilo oe le tala le fionga le antua. E le tupu le meo tonu le antua. I le ita. E le tupu le meo tonu le antua i le ita. Me foi le taitai. A whai o yeise taitai e maua le nganga ita. Le ala na mafuona le fia le antua i le mele le o le tangata i le ita. Aisa ona o le ita i le se mea mai le antua. O le ita o le nganga o le te moni. E ma whai no whai atu o le ita o le nganga le anga. E le ma whai fo ilana whao ngā pēa le atua se taitai. E iei le nganga ita ia te ia. Ona e whamai le whionga le atua, e le tupu ai le tangata le le amio tonu le atua. A le whamantala le atua, wa lua le whaatua tua ia tau. Wa le whaapa ia ina ia o iluma o Israel. Me foi la le tanto wa inga teitai. Me whaafonga i le leia whiafi le whiau mai le atua. Tapena ina i tatou. A ia sta mai wha maulunga i o tātou loto. E le avesea le anganga pa ia. Oina te avesea. E ave ese lava e oe. Whawhena e avesea ngā wai le upo le atua. Te fio te talo i le atua sau ave ese la wita. E le avesea i le atua. Aisea, ona ua umana mai e le atua le awala e ave ese i le ita. Le ala wala ave esa i leita ngā wai le upu le atua. Koro whamanuia leo le atua ia te oi. Ave sau pati i le atua le neia fiafi. Whalau tele le atua lana fionga. I lo whingalo mo tātou loto. Tāpena ina i tātou o ni taitai. Mole antua malono finangalo. Amene. Haleluya. Ame tele tulai mai leia fiafi. Lucky. Te lole wa e whalongongo i le upo le atua ne fiafi. Te tonu foi. O le suifuanga ma leo langa o mose le na o lai. O mose o le tangata e peia o e mao. There's no different. E iai mea na manu malo i mose. Le foi luai whalongo i li te mubuli. E iai vaega o leo langa o mose. Peina se ma whale tonu ai. Te mna foi iai loa le mele nei. E leise sina te loa le mena te iai. Na o oe lava i lo loto. Na o le atua foi na te sila fia. I le mena te iai le fiafil nei. Tato whalongo i le vea mo tato i le fiafil nei. O le tala ia mose pena i whalongo iai. There's a lots of qualities i lana teita inga. Pamai o le tangata, he's a well-educated person, man. O le tangata e nau e whalongo. Lalo loto na iai le fiafile nei. O e stangata e te fifia e te whalongolongo maa o ina i tātou le upo le atua. Wai whalongo fo i le mawalano le loto le tangata ne o mose. Pena o fai atu ia te oe. Nga oe te ilo le mena ta tielo loto. Dai se sina te iloa. Sei vanga na le sila whanga le atua. O amai lo wha maoni. Being faithful. Te wha maoni ai lo o langa.
e te whamaoni te tono lo wainga, e te whamaoni i le ngā luenga le atua. Nā oia e te iloa, wa melo ita le ne fiafi. Si e au lima i le atua, mea whape atu i le atua, wa e si la fia lo loto. Au suina le pese le au. Tulo loto ia te ia le fiafi nei. Just lift up your hands to the Lord. Nei se sina te suia na le atua na te suia. Hallelujah, Jesus, hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. Glory, glory, glory. Hallelujah, Lord. Mātua langa le tua e te leo silafia. Mātua apatu ia te oe. A wao oe te suia o mātua langa. Oe te whātonuina pe na mātua whaalongo ai le fiafile nei la upu.
o te talo le atua nga lue le ngango lawa fio i o mātou loto tai totasi mātou whaalongo i lau wala au mātou tali atu le atua whapenana e suia o mātou langa. Let's sing one more time. Hallelujah Jesus. Una te leva loi sunga I whawhengai nga sumai e talo mo la tu e numa nei. Kalai o mātou tangata. Le tua o te talo le fiafile nei. Whamanuia le tua I loto lau whanau. Whamanuia I lau upu le tua. Pei na mātou whalongo ai lo mātou. Pataitai le tua e tusa malau finangalo. Whawhetai, whawhetai tele lo mātou tua. Te avele se pati mo Yesu. Ia sauni le whakoli inga le tua le fiafi. Hallelujah, Father. Sweet, sweet,
mau te talo whamanuia lau au auna. Whamanuia le tua I tono le kalesia. Whamanuia le tua I whatua I amori. Mātou atu le tua I ate oe manuia ai ngā ruenga lo mātou tamā. Tai to pasi le tua I tonu. Malaloifo nei whale. Ia iai lau whamanianga lo mātou tamā. Tu maure vinga I ate oe. Nei si o le whaavavau, e whaavavau lava. Alanga whanau le tua. Amen.